Bismillahir Rahmanir Rahim. Right Teamor membar hazarat, ulama keram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái beggún bála asó, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala añáre aram raikké. Ekkán asé Burmese zubanor news, BOA. Kissú bái ende ine koza beci gorí de asé, translate gorí dibolla gorí try goijjí. Yiánor mazé de asé bái beggúne koza beci gorí de asé, yiánor cín ling translate gorí diya foribo buli hoito mone hoór. In translate gorí donor maksod óilde buzí no fare de bái ende buzí lon. Mumika, nizor ground situation hondilla solibo, hondilla solodde, yiánore de asé nize nize yiánore understanding goron, yiánore de asé kuwari goríbolla buli de asé translate gorí diya foribo buli hoito mone hoór. Ottu hóboror headline or mazé lekédde, héndilla military loi de asé RSO r party loi, tará dine daiye, daiye de no maribo buli hoiye de asé, tará, mani, héndilla hoiye, tolottú no hoódde, héndilla Rohingya koza beci gorí de asé, Rohingya ókkol hésarot de asé, Rohingya tui, se nyinyori ape ARS ne Myanmar se kaunsi de ga jama, achin shi mete ke bu na limu, ta shi ja de lo bur ARS ta ban shi tu ta u ga bure. Laita ta din tana go tiren pe ja jong, ta tong ba sha ya ni ma ya ta din tana to pe bare. Zibá niki RSO r party asé, RSO r party loi Bormar military loi de asé maramari no goríbo de yián de asé. Héndilla Raita Tadin Thana, zibá niki Raita Tadin Thana asé, ibare ejalas goijjé buli yó hoiyé. Abar Raita Tadin Thana torfóttun de asé September macor 6 tarikor din de asé yiánore tuli diyé buli yó hoiyé, hoi de háiye bo. Ar military torfóttun de asé no maille, RSO r torfóttun de asé military ókkolore táki no goríbo de yián de asé, Raita Tadin Thana mazé de asé, dolo ói bade de asé, Kukulinge de asé yiánore ejalas goijjé buli lekí. Tolottú na leké de, tabe me napa dilo na le mure, be achin lo gede ga be achi tare sura ga ro bore Kukulinga bore ati ja bore ape pabu. Tará dini dai de asé, endilla razi robbot óiye de yián hoóñtte loti asé. Yiándilla hoi fusár goijjé ar Kukulingottí, Kukulinge yiánore sóiyi gorí juab no dibo. Ati ja juab no dibo na. Toi yián loi de pata de gorí bade de asé, tará de asé. Ar RSO r torfóttun hoódde de asé, añára de asé Mog bagir target. Military torfóttun de asé, military de asé Mog bagir target, añára de asé Mog bagir target. Ar military loi añára loi hono ekkán hamla no gorí, Mog bagire de asé añára hamla gorí de buli edún de asé yiánore yó tará de asé hoiyé, ar de asé military loi RSO loi miyai bade Mog bagire maijjé hoódde yián nai buli. Tolottún aró leké de, channel to ibar tepe wani ako ba, bare uniform bare, ko ba mate je jene bare tepe wani de bare ko ba tene jene bare tepe wani de subai. Itara hoódde añára nize bade átiyar kini, añára nize bade hoor kini, añára nize bade uniform kini bade añára lare made ki gorí de, estemal gorí de, hone hoódde Kukulinge hoódde. Tolottún aró hoódde, Mondo de asé, Mondo muni apa wai ya khai bini ga bai semme ba cheni ne pete bi u Kukuling ye bai pi su cha po ma ya te te di jana ga bai ti ja achi me pune de bu, ma ma si kon si ge le bai telephone email de bas. Ta si bai ki di ki sa me sha bi wo ton su ta be me bai tum bi ga mi shi ba bu. Tará de asé military de asé, military de asé email fonsai bade de asé fusar asar goijje, ar de asé military torfótti hono ekkán juab no de, ar de asé Mondor mazé lorai solle de hínor babote de asé, RSO r torfóttun de asé fusár goijjé de hín de asé hono ekkán kúga kúla hala juab no de, Raita Tadin Thanattú fusár goijjé de hín kúla hala hono ekkán achi fu no gore buli yó hoiyé. Tolottún aró leké de héndilla Borma military ókkole de asé, Borma military ókkole de asé Mog bagir loi lorai goríbolla buli de asé, héndilla de asé mahamai apu ókkole de asé estemal gorér buli hoiyé de no, tará suicide goilleyó, Mog bagir torfóttun híyanore de asé suicide, Mog bagir torfóttun híyanore bazaileyó, Kukulinge yó de asé híyanore de asé mani añára fúañti de asé híyanore de asé gorí de no buli hoiyé de no, endilla juab diye buli lekíbo. Tolottún aró leké de, RSO r torfóttun de asé Raita Tadin Thana mazé aró hoódde, hoódde añára Rohingya ókkolore maribólla buli de asé, táki gorí de no. Ar de asé Arkan Army to zibá niki Mog bagi terrorist asé bo, ítarare de asé hámica hámica añára húciyari diyat así. Ar de asé Mog bagir torfóttun de asé Rohingya ókkolore de asé mailleyó. Ar de asé ki torfóttun de asé RSO torfóttun marer buri hoiyé de asé bazai dileyó, héndilla de asé Raita Tadin thanar torfóttun RSO zibá niki Kukulinga asé, Kukulinga ttu fusár goijjé ar óine tuáñra Rohingyare maijjé de bo, for example, héndilla gorí hoitó sai, yíanor mazé de asé Kukulinga juab no de hoddé. Mani Mog bagiye hoiyé de hondilla, zin niki Rohingya ókkolore marer hín de asé RSO ye marer de. Héndilla hoiyé de bazai diyé ar Kukulinga ttu de asé Raita Tadin thanar ttu fusár goijjé ar Kukulinga híanor juab no de hoddé. Tolottún ere cíncini lekíya. Arkan Army တ က ရိုဟင်ဂျာတွေကို ပစ်မှတ်ထား တိုက်ခိုက်မှု မရှိဘူးလို့ အရင်က ငြင်းဆိုထားပြီး RSO ရဲ့ အခုပြောဆိုချက်မှာတော့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ရခိုင်တပ်မတော်မှာ မိမိခဲ့ပေမဲ့ ပြန်လည်ဖြေကြားခြင်း မရှိဘူးလို့ သတင်းမှာ ဖော်ပြထားသည်။ Yá dóra háiniya, sóiya gom gorí. Raita Tadin thanar ttu fusár goijjé, tuáñra Rohingya ókkolore de asé endilla endilla maijjó buri hoór Mog bagi óine hénke era híanor honó ekkán juab no de hoddé. Tolottún aró leké de, Arkan Army to Mog bagi de asé, endilla Mog bagi de asé hoódde, endilla de asé Rohingya ókkolore de asé military, Rohingya ókkolore de asé mani ki nam hoibo, maze maze de asé estemal gorédde, hían de asé, héndilla de asé RSO torfóttun de asé, héndilla Musolman ókkolore de asé susen gorí de asé, ibo no. Military loi lorai, military hé saidottún de asé Mog bagi loi lorai goríbolla de asé kissú Rohingya ókkolore de asé sirung gorédde, hían de asé Mog bagir torfóttun de asé mani ejlas goijjé buli hoibo. RSO ye de asé tolottún aró sálai gorí hoódde, ítara bóle, RSO အဖွဲ့ဟာ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက် ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရတော့ သေဆုံးနေပြီ၊ ရှမ်းနယ် ၁၉၈၂ ခုတုန်းက စတင်ဖွဲ့စည်းပေါ်ပေါက်လာပေမဲ့ အရင်ကတည်းက ပြင်းပြင်းလုပ်နေပါပဲ။ ဖြစ်ပေါ်နေလို့ပဲ လေ့လာသူတွေကပဲ ကာလရှည်စွာပဲ ယူဆနေတယ်။ ဒါပေမဲ့ ၂၀၂၂ ခုနှစ်ကပဲ စတင်ပြီးပဲ တပ်ဖွဲ့ဝင်ပဲ 1 ထောင်ကျော်လောက်ကပဲ ရှိနေခဲ့တယ်။ အခုအခါမှာပဲ အင်အားပဲ 5 ထောင်ကနေ 6 ထောင်အထိပဲ ဖွဲ့စည်းထားနိုင်ပေမဲ့ အားလုံးကတော့ပဲ လက်နက်တပ်နဲ့ပဲ တည်ဆောက်နိုင်ခဲ့ပဲ မရှိသေးဘူးလို့ ဦးကိုကိုလင်းက ပြောပါတယ်။ Yar agottún 1982 mazé lóti tará bóle RSO ibá bainné dé. Toi baade de asé 2022 mazé de asé ar moto de asé ítara de asé moto wafes titong gorí de asé 1000 foijjonto tarattú fouc accíl bóle. Ehón de asé tarattú 5000 de 6000 foijjonto fouc asé, tará de asé kobain uniform loi kobain de asé mani hátiyar loi de asé tará nize baze zuddo jihad gorer buli hoódde tolottú lekí. Ere ín beggún ín ki hoitam añár duniyar mazé ítarare ín de asé beggún añárar koumor brainwash gorédde. E Kukulinga ye ki gorédde? Koumor brain ki gorédde? Wash gorí féladde. Hás gorí RSO r fuain ókkol aiyé na. Toi ítara target óile main policy óile ki hoile, tará zodi, for example, mane, añí buzái saidde uán. Tará zodi Bormar military loi zodi lorai no goré de héne dekíle, Bormar military ye zodi tarare lorai no goré de héne dekíle, tará hono Mog bagir loi hono lorai goribo de hían dilo no. Tará Mog bagir loi lorai no goribo kiyólla? Mog bagi hítarare tuli diyé de. Rohingya ókkolore de asé zalaibolla, furaibolla de, RSA re hótom goribolla. Mog ar de Bormar policy foijjonto RSO re loi estemal goribo de. E RSO r fuain ín de asé ehón ki bainné, hé karone bol bainné. Bormaye mari Mogor théngor loi zar, Moge mari de asé Bormar théngor loi zar. Ítara Mog ar de Bormar dinuwa target foijjonto Rohingya Salvation Army. Rohingya Salvation Army re de asé ítara hótom goribolla buli de asé ki gorédde? Karwai gorédde. Ítara 1982 mazé zodi RSO ibá zodi titong goijjé de héne dekíle, tará Kukulingar galo hoódde no, onora tún tai goríso. 1982 mazé zodi ítara zodi RSO ibá zodi titong goijjé de héne dekíle, maze maze gua fiya ói baade 2022 mazé de asé amoto titong goijjé buli hoór. 1000 lóti 6000 foijjonto tarattú fouc asé buli hoór. For example, añí onore céc loi buzái di. 1982 mazé hítara RSO híba bani baade tarar munafiki zoriya, tarar de asé bodmasi zoriya, tarar de asé fiyal horar zoriya, tarar de asé dalali goronor zoriya, Allaye tarare íba kamiyabi no gore. Allaye ki no gore? Tarare kamiyabi no gore de, hétolla tarattú maze maze stop ówa foijjé de. 2016 ar 17 mazé zibá niki Rohingya Salvation Army boni baade uggwá group Rohingya hé sairottún dase Allah de Allah Rosule hoiyé de héndilla gorí soli. Ummikká Rohingyar hókkan loi dibolla, ar de Rohingyar hé sairottú jan dibolla tíyai de uggwá sóiyi group ore. Itará hoódde ki, añára 1982 lóti dase tifi no farir, itará kiyólla aijja eto bosór tifi faitto. Itaráre zodi añára fíya gorí di feli farir, cíttan zaiyedde añára híyan zai loiyum boi. Baade dase yar agottí zendilla niki Mogor tabbi banai, Bormar tabbi banai, asé de Rohingya kessú híinore dase Bormar gulami adde, Mogor gulami rakíbolla, itarar target, main target óiye de yián. Kintu Allaye honótto tui achieve no goríbo tarár kamiyabire. Tarár honótto success no goríbo de yián 100% guarantee. Kiyólla? Allaye dase iín húdu emtihan gorédde. Hon manúic óiye ki ham goríbo ar hone, hon koum óiye mumikká ki ham gorí zaibo. Añárar koum yar agottí no, 1948 mazé ze tarikot niki Borma dec azad óiye, thaim hékalotí añárar koum íba freedom faito. Sirif añárar kessú uorottí beng gom som, gom som gorí gorí ham gorí de activist ókkolor zoriya be koum íba ki óiye de, báñgi giyé de, community íba dase unity báñgi giyé de, koum íba dase borbad giyé de. Foila first e añárar koum zibá niki le activist gore, activist or mane ki? Activist or mane óilde hámica active tákon, hámica salu tákon. Añárar koume honó edda gottí de uggwá dase eddekká faiyé, uggwá mutiyar musa faiyé, héngole mattor offline ói zagói. Activist hoó de híbattún endilla gorí active táa foribó, koum honnánti ki ór, honnánti ki noór, honnánti koum luksani ór, honnánti koum ocánti far. Activist hoó de híta active táa foribó, kintu sóiyi ore active táa foribó de. Sóiyi ore zodi active tákito gorí, 1948 lóti zodi mehénnot goijjé de hékalotí zodi beci din no óito. 1982 mazé ze tarikot niki Rohingyare dase e decóttan no buli hoito kanun bani félai, hékalottún dase añárar koumottún húciyari ówa foitto. Háir, eddur mazé onora buz faibo buli aca gorí, mor mumikká ar thaim aiyé de hínor mazé kessú onorare hotábattíri hoiyum. Eddur mazé RSO r policy hondilla de yián onora buz inottí cé cín lile buzi faijjó buli aca gorí mor. Assalamu alaikum.